Shalom, kene dengan perjamita, pengendeng GKPPD, bengket nola mo kita mi jamitanta. Marang pe persermonanta, imo Minggu Advent 2, tanggal 6 Desember 2020. Mersodip mo kita. Ale Tuhan permaseh ate, ibagasen Yesus Kristus Tuhan nami, tong ngo kami mengido maseh ni atemu, dekket gegohmu, merkite Tendi Perbadia asa terarusen kami katamu. Amen. Kene dengan jamitanta, si naing risikenta, si naing peheba-hebanta, imo Psalmen 85 ayat 9 soh 14, bagen mo nina isi. Naing kudengkoh ngo kata Jahowa Debata, iperbagah ngo kesenangen banta bangsana, asa ulang ne kita mengulaken dosa. Tuhu-tuhu kebas ngo ia paluahken kalak si merpengue i. Naing merian i negerinta ngo Debata si metunggung idi. Mersitemun ngo ngkelleng dekket kesetiaan, pesangkut rante mo ketegeren dekket kedameen. Turah mo kesetiaan jelma i tanoh en nai, janah menglabat ngo ketegeren Debata i langit nai. Ibasa-basaken Jahowa ngo si merandal, nai ibereken tanohta mo hasil banta. Ketegeren menglebei Jahowa, janah menghantari dalan bana. Idi mo sakatna. Kene dengan sisada ulaan ibagasen gerar Tuhanta Yesus Kristus, Psalmen 85, imo sada psalmen sinigubah pasca pembuangan Babel. Enggo ntangkas sibettoh janah nggati sisukutken, magahken i tahun 587 sinderrang madeng tubuh Kristus, terbuang ngo kalak Jahudi, marang pe kalak Jehuda mi Babel, mi kerajaan Nebukadnesar. Terjadi mo pembuangan besar-besaran, iompati mo mbue jelma kalak Jehuda mi Babel. Kene dengan, ibagasen kondisi i, kalak Jehuda menganggap bahwa Jahowa sendiri enggo kalah, janah enggo talu mertuhu-tuhu, kumerna debata Babel ternyata enggo menaluken debata ni kalak i. Mompat mo kalak i, janah tuhu-tuhu kalak i ibagasen kondisi apatis, tak berdaya, janah tuhu-tuhu sikira kehilangan pengharapen. Merian mo kalak i i Babel, tapi sada hal na terjadi, na luar biasa kelohan, imo enggo kessa italuken raja Persia nola Babel, imo Raja Koresi, gabe terjadi mo perubahan. Bahkan oda isangka-sangka, gabe ipadiat Raja Koresi nola mo kalak Jahudi mbengket mulak mi Jerusalem, mulak mi Jehuda. Kene dengan sisada ulaan, imo sada berita na sangat luar biasa, janah igerari ngo i sada basa-basa, anugerah, kasih karunia, pemereken ni Jahowa mendahi bangsana, si so isangka, si so pelaot usaha-usaha kalak Jehuda lako maluah ketan perhambaan idi nai. Kene dengan, imo si masa tahun 538, mulak mo karina kalak i mi Jerusalem, janah mersampang ate ngo kalak i ibagasen perdalanen i lako mbengket mi Jerusalem. Tapi siidah mo partua-partua, kene dengan, enggo kessa kalak i soh mi Jerusalem, gabe tersayat, gabe tertukaki mo penarihen ni kalak i, kumerna mengidah Jerusalem enggo hancur, enggo rata dengan tanah, bages jerro ni Debata enggo irumpakken, karina kemewahan, karina kinimerandal, karina kemuliaan bages jerro oda teridah. Kene dengan, bagi mo siidah bakune kinincio ni penarihen kalak i, i ngo asa siidah ndai ise ibas i jolo ni jamitanta en, imo i ayat 5, "Pesuang mo balik kami ale Debata si peluahken kami, ulang punguren nenge kono taba kami. Pergegohi nola mo kami, asa mersampang ate kami bamu kumerna pengurupimu." Jadi isen peterdun Ucapan-ucapan pemazmur perjolo mendokken lias ate taba Jahowa, menembah Debata ibagasen tanda kelengangen sinipepada Jahowa sendiri, merkite tanganna si mergegoh i mengompat kalak i ibagasen perhambaan Babel nai, boi nola kalak i mbengket mulak mi tanoh ketubuhenna, mi lebbuh sinikekelengenna. Tapi sada sisi, ibagasen penarihen ni kalak i hancur lebur, kumerna tanoh kalak i enggo sisa-sisa puing-puing. Kemulihken i, kennah ibutuhken nola mo pemulihan-pemulihan. Janah imo jamitanta ibagasen katika en. Judul ni jamitanta imo enggo njolmit keluahen si rohken Debata nai. Pemulihan Allah sudah dekat. Imo jamitanta sinaing rangrangenta tikan kita membengket mi Advent peduaken en. Imo Advent tikan lako memema-mema pesta perkitubuh ni Tuhanta. Enggo njolmit keluahen i sinipepada Jahowa. Ibagasen konteks jamitanta en sendiri, Jahowa sendiri ngo enggo memereken keluahen i mendahi umatna secara cuma-cuma. Bage sada burung rajawali mengompat dukakna, oda memerluken tenaga dukakna i, tapi ia langsung mencakar janah mendokongsa ibagasen bahaya nai, mengompatsa mi kenggeluhen. Imo dimensi anugerah Allah. Bage sinidokken Epesus pasal 2 ayat 8 soh 9. Kerna maseh ate ni Debata ngo asa maluah kene, oda ngo kumerna usahamu. Kemulihken i sada pe oda kene ndorok nggegah. Karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu, tapi karena kasih Allah sendiri. Partua-partua nami, imo dimensi perjolo anugerah ibagasen keluahen sinipepada. Tetapi dimensi peduaken ibagasen jamitanta ibagasen katika en imo pemulihan marang pe keluahen sinijalo i harus dilanjutkan oleh manusia itu sendiri. Kennah ilanjutken. Isa Alkitab mencatat bahwa lot sada ayatna mendokken, "Kerjakanlah keselamatanmu." Keselamatan itu sendiri adalah anugerah Allah, tapi Alkitab mendokken, "Kerjakanlah keselamatanmu." Ibagasen teks en tangkas kalon ngo siidah i. Jahowa ngo paluahken kalak i, janah merembah kalak i soh mi Jerusalem mbengket mengolihi. Tapi sada hal, nggo kessa soh kalak i i Jerusalem, tong idokken, "Pesuang mo balik bangsamu en. Pulihkanlah kembali." Artinya, mereka sudah dikeluarkan oleh Tuhan, dan sisanya bangsa itu sendiri harus berjuang dan harus semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Imo jamitanta en. Idokken isen, "Naing kudengkohken ngo kata Jahowa Debata. Aku akan mendengarkan firman Tuhan. Iperbagah ngo kesenangen banta bangsana, asal ulang ne kita mengulaken dosa." Idokken isen bahwa pertobatan sejati ini nola mo memaingken keluahen mendahiken kalak i melalui mendengkohken katana. I Babel, mendengkohken kata Debata adalah peristiwa langka. Bahkan ibadah-ibadah sendiri enggo langka mula tupung kalak i i Babel. Bahkan ibadah baru iperbaharui nola nggo kessa imam marang pe sada kalak si mergerar Esra, kemudian Nehemia, kemudian Zerubabel, kemudian memperbaiki peribadahan lebih baik, lebih baik, lebih baik lagi. Mula tupung i Babel kalak i, oda sempurna peribadahen kalak i. Pellin ibadah secara pribadi-pribadi. Kemulihken i ngo asa mula ijakaken nola Torah, marang pe hukum Taurat ni Debata. Imo konteksna siidah isen ndai, kennah kudengkohken ngo kata ni Jahowa Debata, kumerna iperbagah ngo kesenangen taba bangsana. Pemulihan terjadi mula kalak i kembali mendengkohken kata Debata. Mendengkohken artina merpenguei mendahi kata ni Debata. Mendengkohken lapatenna diubahkan, diperbaharui kata Debata. I nola mo gabe spirit ni kalak i lako pemendeken kuta ni kalak i, perimbarukan, memperbaharui Jerusalem. Ayat 10 idokken, Tuhu-tuhu kebas ngo ia paluahken kalak si merpengue i. Naing merian ngo i negerinta Debata si metunggung i. Mulai teks bahasa Indonesia, Tuhan akan memulihkan orang yang takut akan Dia. Orang yang takut akan Dia. Kene dengan, kata takut tentu artina oda dalam arti plain afraid atau hanya ringgodoren sambing. Tapi takut isen artinya, katan bahasa Ibrani yare, artinya adalah selain kata takut, di dalamnya ada kata ibadah, worship, partua-partua nami. Jadi, mula idokken ndai isen, tuhu-tuhu kebas ngo ia paluahken kalak si merkebiaren bana, artina kalak si tuhu-tuhu takjub, beribadah mendahi Debata. Kene dengan, ibadah dekket rasa mbiar mendahi Debata melahirkan ketaatan, melahirkan ketakjuban, melahirkan penghormatan, janah melahirkan nola kebadiaan. Najolo senget ngo sada tradisi i kuta najolo, mbiar ngo kita mendahi gurunta. Kebiarenta oda sibettoh tah kade maingken mbiar kita mendahi gurunta. Tapi mula pejumpa kita, nggeut ngo kita lojak, nggeut ngo kita menghindar. Tapi sada sisi, mula bagak ngo gurunta i, ibagasen kebiarenta i, lot nola mo ketaatan. Akhirna ibagasen ketaatan i, makin pistar mo kita janah berkembang. Imo siidah gambaren partua-partua nami ibagasen kata yare, merkebiaren mendahi Jahowa. Oda gabe lojang kita menadingken ia, tapi ibagasen rasa mbiar i, isi lot nola rasa hormat mendahiken ia, bagi kita mendahi gurunta, kemudian rasa taat bagi kita mendahi gurunta, nai kebulihken terjadi mo pemulihan mendahiken kita, janah kita sendiri beribadah mendahikensa. Imo mbiar sekaligus beribadah lako memulihken kenggeluhenta. Kene dengan, nai ipacidah mo isen buah marang pe hasil ni pemulihan sinipepada Debata, mula tuhu-tuhu kita mendengkohken katana, mula tuhu-tuhu kita merkebiaren bana, mula tuhu-tuhu kita mulak mengolihi, beribadah secara baik, merandal mendahiken ia. Kade mo buah-buah keluahen i? Idokken isen ayat 11. Mersitemun mo ngkelleng dekket kesetiaan. Mula teks bahasa Indonesia idokken partua-partua nami, keadilan dan kasih bercium-ciuman. Janah ketegeren roh mo katan Debata nai, i datas nai. Kebenaran, keadilan, dan kasih menjadi menyatu, susur i babo nai. Ini adalah kondisi ideal. Janah en mo kondisi na iharapken tupung menyambut Tuhan sendiri, Sang Raja, Sang Kebenaran. Idokken Yohanes Pembaptis, mertobat mo kene, kumerna enggo njolmit ne mo pemerentahen ni Debata. Enggo njolmit, kemulihken i terjadi pengkebasin. Kade mo i? Roh ne mo Debata sendiri. Imo ngkelleng, imo kesetiaan, imo ketegeren, imo kedameen. Siniembah Tuhan sendiri, janah Tuhan i, imo Yesus Kristus, si merembah karinana buah-buah keluahen ndai. Ibasa-basaken Jahowa ngo si merandal, nai iberekenna mo tanoh i hasil merandal banta. Turah mo kesetiaan jelma i tanoh en nai, janah menglabat mo ketegeren i langit nai. Janah ketegeren menglebei Jahowa janah menghantari dalan bana. Gabe sibayangken mo sada penyambutan terhadap kebenaran, penyambutan mendahi Debata sendiri bagasen Yesus Kristus yang adalah kebenaran. Yesus mendokken, "Aku ngo dalan i dekket kesentengen i, ise poda sakat mendahi Bapa i mula oda merkite Aku." Ise mo ketegeren i? Yesus Kristus sendiri. Janah Ia ngo menglebei kita, lako merembah kita mendahi Bapa si di sorga. Kita dengan sisada kepercayaan ibagasen gelar Tuhanta Yesus Kristus, ibagasen kondisi COVID-19 en, kita tentu nyaris bage kalak Yehuda ibagasen konteks kalak i. Kadang-kadang sipata kita mbiar ringgo doren ibagasen situasi-situasi bagendari. Tambah nola mula siidah sitonton bue berita-berita bencana-bencana alam. Mbue korban, memaingken ukurta terdeher, memaingken kita tereluh mengidah denganta si berdukacita, mengidah denganta si mengalami rupa-rupa persoalen. Tapi sada hal isen, mersodip mo kita tong asa, ale Jahowa, pesuang mo balik kenggeluhen nami. Ale Jahowa, pulihken mo kami mengolihi kumerna maseh ni atemu. Jadi, ibagasen Advent peduaken en, tenggo-tenggo janah pingko-pingko ngo kita, berisi sodip ngo pemazmur en mengajari kita, pulihkanlah kami. Pesuang mo balik kami, ale Jahowa. Pedaoh mo ketan kami nai COVID-19. Pergegohi mo kami, pedaoh mo kami karap bencana alam. Pedaoh mo kami ketan terorisme na merajalela. Imo sada topik iman mendahiken kita, pulihken mo. Tapi sekaligus mo iuduti i merkite janji mendahiken kita asa mendegohken katana, merkebiaren mendahikensa. Janah tuhu-tuhu kita beribadah mendahikensa, mbiar bana, janah tuhu-tuhu menguei pedahna. Asa janji-janji sinibereken Jahowa, si so pernah ilalui Jahowa sendiri, sakat mendahi kita, sakat mendahi bangsana. Tupung kita merayaken Advent en, gabe ibanuhi mo kita nemu janji-janji si merandal i. Ibagasen kemerosotan mbue hal ekonomi, sosial dekket si debanken i. Tapi siidah mo janji Debata lako memulihken kita umatna. Tangan Jahowa si mergegoh i sendiri mampu lako memulihken i karinana. Kene dengan, imo gabe refleksi kita memasuki Advent peduaken en, nai gabe tuhu-tuhu mo mende hubungenta mendahi Debata. Mende nola hubungenta mendahi denganta jelma. Mula bagi, saut mo, makin jolmit, makin jolmit, makin jolmit mo kita mendahi pekiroh si paluah i, janah enggo layak kam kita menjalokensa ibagasen dame, ibagasen sampang ate, ibagasen ketekeren. Anggiat mo pengarang-aranginta en gabe referensi menambahi pengarusinta tersenget jamitanta i Advent 2 i tahun 2020 en. Tuhan mo kipergegohi kita, mersodip mo kita. Bapa permaseh ate, pasu-pasu mo katami asa kupergegohi kami, janah tuhu-tuhu kukenggeluhken kami, mengasangken Yesus Kristus si kumepkep kami. Amen.